Турӑпа пурӑнни ӗненӳ этемӗн чунне тасарах, кӑмӑлне ырӑрах тума пулӑшать. Анчах тӗнчере усалли те сахал мар. Саккуна пӑсакансемпе вирлӗ кӗрешекенсен йышӗнче следстви управленийӗнче ӗҫлекенсем те. Ҫак кунсенче вӗсем иртнӗ ҫулхи ӗҫе-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра преступлени шучӗ чакса пырать. Ахӑртнех, следовательсем витӗмлӗ ӗҫлени те усал ӗҫ тӑвакансене чарса тӑрать. Паллах, профилактика туни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Судпа айӑпланнисемпе тимлӗ ӗҫлени тата ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнта йӗркелӗхе сыхлани самай пулӑшнӑ. Ҫын вӗлересси, уйрӑмах йывӑр преступлени тӑвасси 20% сахалрах. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлемен ертӳҫӗсене пуҫран шӑлмӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем парӑма суд пуличченех парса татнӑ. Коррупципе хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ. Пурӗ 221 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Должноҫри ҫынсен тӗлӗшпе 52 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.